ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯃꯉꯥꯒ ꯃꯉꯥ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯣꯛꯁꯤꯌꯛꯇ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯞ ꯈꯞ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯃꯥꯃ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯒꯗꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡ ꯃꯔꯤꯃꯨꯛꯀꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯄꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄꯁꯤꯃ ꯁꯪꯂꯒꯕꯣ ꯃꯍꯩ ꯃꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯦꯊꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯐꯒꯅꯤꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯥꯝꯂꯧꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯀꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅꯔꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯥ ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯪꯂꯝ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯆꯪꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛꯆꯦꯞ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯨꯞꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯇꯣꯔꯕꯣꯠ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯠ ꯐꯅ ꯍꯧꯕ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯥꯛꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯈꯤꯡꯒꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯤꯅꯤꯡꯁꯤꯇ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯆꯥꯝꯃꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯅꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯆꯣꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯎꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯒ ꯇꯨꯝꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯛꯆꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡꯅ ꯁꯤꯛꯄꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯒꯗꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯜꯍꯧꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯅꯤꯜ ꯀꯥꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯨꯝꯍꯜꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯣꯡꯂꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯈꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯦꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯩ ꯎꯅꯥꯂꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯎꯅꯥꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯅꯔꯒ ꯃꯅꯪꯒꯜ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯅꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯇꯆꯣꯠꯄꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯪꯂꯤ ꯃꯥꯂꯤ ꯇꯧꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯗꯤ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯀꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯨꯁꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯒ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯒ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯐꯧꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯔꯦꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝꯗ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯅ
masigi potyom yam na pangsaw saw da sida yawani adugani nipa laining thau sanami makna ai khoi gi sana sangai adu da leng sin biduna ai khoi matam kuina ngakpi sembi bado ma tu mirai ram laga ai na sat pangam da ai khoi gi awa hojong taram dai da laining thau ma ki mamang da sang silaga imit ka pirang ta na khurum khibani adugani pa yengo nang na lai khoiram bagini haidana mamangi matamda heklaga thamkiba lalaton akangba sil aina lining thogi hek mamang mapadu leibak ato khara lauraga aina purakhibani lining thau makni khanna aina section na podyo masida hapna senajarkhibani haidana Lucy yado mamita mapi tana kapni tolen su mapi ra senchari man laigini haidani hektuna thamkhibatuda nungsina yomduna purakliba leibak aitum masadu marai bakta thangkatlaga yom sida aring thau nasana nai oi bai khoi matam pum namakta loina duna ngakpi sembi haidana mathamoi sukna mak pirang tari masanu pi mayom bin hutlai silaklaga baba ima ai sakla mana loi ai ngasai makhaidi kanada su hairoi sira haiduna khalambani adu ngarangdagi ising khoya ma phau thalaktabana saklamle karin sana ba khara khajikta de pijabiyo ba babai haida mayom bido hutlai silaga hai ngasai makhaidi mahak tharming la duga pumnamak asi thaidokna wari saruri basu mabuk aduda mak phina sena kisenduna lairamni ba tole len thaugi leibak machet yawbalado masi amada muk thamkhri aduga lai atai yawri basing ado kona yeng lage hai masanu pi mayom bi ma thanu de kolaga ipa gi be ma napa lai ri basiri gari gi damak isana aduk tu shonga dage ni nakhoi leng na mafam sida lairang badabani napaina sana thaknaba mafam kaidigi lauraga nakhoi gi damakta chungsoi soi na bijagani Lucy nahak na angang singa sige mabukning phathadun mairam asi hairaga tolen phuk hawatri aduga khogi kunja maraktagi nupa naha khara yauriba pautha mai hoina singba makhoi khara hauraga larngam su yauri singa si nongpok lomda kumthakri ising sokna bani haiduna patra su amata yaurakpanati chana thaknaba thirubani haiduna tawribadusu mafam aduda chana thaknaba hawi pali haiba phauba munna khangba nati matamasida nakala maromna karong amadi Shimla adusu tolen hoina sing adudagi kumthakribado makhoi anin uri karong na Shimla aina ngasai am mga sinadringi matamda chaluraga lapoi lo amun basi haimun phare basi purakhiba thangnam ising kaya su soklakhiba si ai khoi ne gi di hausik puk thalledana yeng amai ba tolai na madini pa na ha khalanong pok asomda singa sirigi kumtharaga set khiba si sana thakna ba thiba set pasung soi soi na oigani mafam adudi ai di khangi makhoi ne di khangon daroi makhoi ne chalaga thiro bada pungja yam la sangkhragani masibu ai di on thong na makhoi da mateng pangning khreda kamdau sigi Shimla na nipa nang na chalaga lamjing duna tak lugada badusu maduna maram oiraga nipa masin khut thongnara kadra haiduna aidi mi pai do nipa ai koina makhoi gi marak na tinna ba haiduna naksinna ba lak labasu makhoi gi marak ta pak yak tin ba yakiro nang da mamangi matamda langjakhi ba lan ki ba narala karam nak kokani masani pa laingam madu sikre haiduna su khalam su yari masani pa laingam madu mama ampagi manak pe sanu pido puraga hausik phau selam khiroi khangalam khiroi masanu pa na sikre basi nangi maram nani haidun mabuk ning da sap yung na lepaga di lairam ga dawri bani ado bo khangde ni pa ai di ni pi apang bi ai na wakal kari thok pangamlu gani nang nani phana basi hairaga Shimla adusu
mahang illiba ina pisegai buduna mamitigi pirang tarak liba du taitok karong na nipi nang mafam sida leng na layam ay phana ba silagi asi haidana karong ado ma khudak asida midyang na yeng thau na amai ba tolen hoina sat khiba mapa somda mak su koi na sat khi mafam asigi irap ti lak na drabani mang na sana thang na ohai wai haimun phara ba lapoi lo ge heglak khibado lokshap amada khong lambi ama khak leibada lichela kanda manung adu na mafam chauna loki mapala da yan thayan na palamba mayam aduni mahang na thengara khibado amai ba tolen hoiduna chat khibado nakalama rom da koi khiga dawre hang bu mafam singmai singkhong ni mokoina leirege yengliba karong na sanglaga theory ba mafam adudi tolen hoina khangmanati karong na tarai ni mafam adu khangliba gi maramdi makti kabo kai langon mangambani maki manatol da manam pum na maklakshin mangammi tai mangmiyoy bi manaton da nambang ngamli ba tudigi saru kaya he na kabo kai mahak na manam dalokshin mangammani na mahak na manam law du na thiruraga heklumani makhoi shada koi khidawri adudi aina makhoi bu karam na mafum mashum na purakani ai saksi wallaga makhoi da hek hairu bu shiyabanati pari mafam asida ai yamna wana taraba ahal lamagi konjel sana makhoi singa sibu kanbiyo haidana hek lawragi haidana karong lokshap lambi aduda changsilaga haira mayam pali badugi marakta mahak phamthakri aduga ahal lamagi makhol sana mahakna ai mabakta kanbiyo ay bo amukta kanbiyo ay yamna wari kanagum batay bang mihoy bagalay rabati ay bo amukta kanbiyo hayda makol sirum narunga sana kanna lawri amay ba tolen hoy dusu ahan ba di taram dabani adu bu karong na le palay na lawrak paduta amay ba tolen ginapara tarari maki makhwangda matik mayay layra ba pung mayay mirel khoiri thanga disu loina duna lak ibane tolen thanga do thangkho du ta pai thanga do satkri inausha mai kaya som da konje lama tari basi taibang mioi begini kanbiyo kayo na lauri basi karamba lamlaki saying saba sanaga makasib kudong kiba nang labasan law ay gitong ilaw masigi kung lami masama lay basi do ay namatari law ni haydan tole kusu thangalo thangkalag mai kaya nom na sinsangi karong siyo mioi kara sanglak lay hay bagi samin mahag na pangli kudak asida mak kabo kailang wala do lawr singlo na to koi na mak thok aduga arap mafam dagi tolen hoy mafam adudigi haira pali ba sana thakna ba lairi badu hektuna lawduna satki brai do yeng hai baga taw baga mai ba tolen mafam sida sangla ko matamda hai man fara bala phoya madi atopa puk than ba yaba pali ba wahi wara mayamado loin uri kinausha mafam sida di sana thakna ba na pai ngoi laire dana aduga hajik dai khoi na ta ki bani pa do ai khoi lak le ai khoi bu kobi riba na ki na teng pang balak labani kadai da lai bagi amuk ta dei khoi na khangan biro amai ba tole shana thakna baduga hana hanne yeng ludi mak madugi hana lam lo bai khaludi akoi bu da satna mak ku kan yo haidana lawr ki badu hana thi mafam madugi akoi bu da shin ma thung na thi ra basu miyo yamagi kungul likul phangmang dai tole na khali haish yaki mamangda ina ta ki badu yamna al oiraba nipamagi konjel di mari adu maki konjel adu amangi matamda aina ta ki bagum na shutaw ai di wakalsi kaya dalam sang khaluraba mapu mahang na thaujan bidun hai khoi mafamasi dalam jing dun sana thakna basing nasibu phangjero haina angon dalam bitak panidan pare haina magi khoiri thangdu yepsen kri inausha sana thakna bala phoilo amun ba kaya pali ba si heklo aduga atopa uhai puk thana saba yaba kaya ma pali ba sisu loi ni heglaglo guna khoi kharana la apak phajaba pali ba singa sing layom sana phasena koholo aduga ising aro ba singa sibu ngamli ba makai na khoi lakli ba singa dun koholaga puraklo nipi angang singa do ising suyam na khawrang ngam lagani asum tauna mafam adudagi panglap lak na yak saludragasu sana thakna ba singa do mapung phana purakli
Karong adusu matanna tamamo nokchana harausariba Miyoi kaya sige aram khorangba mahang kuhan mangamle khalluwada mathamoido penjai Wana taraba saningai leitana wana sakna khanglaba taibang miyoi ba singi thawal tawa phangjabadi mapu mahaki thawal tawa phangjaba sap manai haibado karong wakhalladu ningsingjaraga mamangi matamda mahakna langjakhiba mahakna kanaguma miyoi kharagi mafamda laluba singado khara makai kokcharaboi mathanda khanji Ashum tau tole namadi nipana ha singadun sana thanglaba wahai wara amadi ising na singmudo katlaga singdola du de laiba kunja singadu mabukpe na pisara karong amadi simla dasu singi matai urap tau mafamda mathakthagi yeng tharaklabasu uroida mafam adu de laiduna karong na tau khibadugi harauna simla du da pau tamjari simla duna mapuroibagi saktam bunung sineng na mapira siena Ai puroi basi mak phana lan phana gai ba thabak tawra basu minung si hai ba posak aduna mak nungum kalura ba thamo yasi langoi senduna kayada thausan haira ba ni pa ma koiri haidan khanjan asum makoi miyam da sawa thakpa loina raba matam masida ekhang khangaudana amai ba toren han urakpani Tamya thel kul lai khiba mapa hauksina komjau oina lainung phuthana lairiba mapa adugi sapchana nongodola thia thakaduda tarang malang hido tawoi paiboi tawraga lai amai ba tolen ure wakhawla sosumna khal masibu karidobugi mafamashida amu paiduna lairabano ai khutta loinariba Ai kuta loinariba pung mayai miril khoiri thang si yaubana nongodola tia thakta malang tlatau ni isa si ipangal pudokna paib sungamdi aduga lairam tilam gi maram da sukhang mangamdi aduga amarom da yamna luribadi ai gi sadagi pung mayai miril khoiri thang si thadokna thamba su hosik yara ai gi thodang loirabanina mamangi matamda saji langon mangambi lairi biaduna Khori thang asibu lawgadabagi aibu senaduna lairamlagani asi khaktasu natana ibudau gawro mahaknasu khori thang asi mahaki mafamda sinahaninkhibani ainadi kanagi mafamda su piningri mahak asi aiga loinabana aigi su sapharibani adu mapo mahaki nongdam kho aina karamna kakpangamlugani karam thoklagaba haibadu yengmatari Asumna mahakna marang tarang malang hiyaduda yengduna lairinga sharakta talang marang hiyado mafam khangna mangkhri malang lakta ten tolen masama thanta angak pa amasupoi mai kaya maromduna kamdauriba sathau kawba khoyom lai hingsawa yai tambado Mak Sao sanglaba matam kuinigi mamangdagi miwoi bataba kunsingbu mang takanduna lairaba hingsaba ani aduga thengnakhri makoi au pulap punchinkri tarang malang hiyadusu makoi gi maikai tamna malang pan tauna pairga lakli makoi haujik lairiba si singlon manga suwala laga singlon karak adudan lairiba hingsai tamba ahumadu Tarang malang hiyaduna makoi kukton mapadu da tao na pairaga lai ikhang khangaugan makoi ahumado masadu gara haidan tarang malang hiyadu tapna singkhatkri mapung phana makoi ahumado tarang malang hiyadu singsinkri kari maram gidamak tarang malang hiyadu makoi ahum masibu singsinkhribano haibado Singlon manga suba sida taibang miwoi ba amada tadre khanna makoi ahum madasu thawasi panglibani adu singlon manga suba mafam maduda singmai aduda amai ba tolen nungsi khudol tamlam lawas singmanu langlen adudi lairani mahak nadi mamit mangna mayek sing uhawrabani amai ba tolen gi kuchu oi riba pung mayai merial khoi thangi thangkok masit adumadi mahak na loina duna lair Taibang miyoy bagi langon da lauraga laiba nati keroy gi langon lauraga ni mahak na hausik lairiba
nakala maromdan amuk kamdawriba amaiba tolenado mahak pum namak kunja miyam gi mabuk pelallaba matung mahak na wakhal mon ni khallibasi ahanbada mahak na pangthokningliba thabak asi atai kari sunat mayum mai kai leitna lambi lamhang na duna karai waida chatlaga karama mafamda khundagadabono haibado khangna leiriba amaiba tolen ihan hanbada kunja miyam masigi lengna leiba yagadaba khul siamba yagadaba mafam ama thiba sinemaru oiriba makoina leiba singum masa sid kayam kuina leiba yarugat yeknabana miram lena sida mapung phana saphong bhaurak labadi mahak na su kunja miyam asi ngakpi kan biba ngamgadaba nati amaiba tolen mamai do nongpok mai kai olaga singsiap aduda phamna wakhal mon khalli mafam asidagi karo mai kai de kunja sing asibu aina puraga saphagani mamangi matamda ai sani palai ngamna ingonda pukmen pawme lambadadi sauraba nungdum singjaw amagi makhongda surung oina hutna aigi isagi pokna pamlamdam oiriba sana khulgi kunja kharadi hamungba hairiba hagi matam oiriba maibatuna lamjingduna ai khoina makoigi khongul lirekpadu buwana ngai hori hayan tapra makoi singaduga amatta oina aigi tamya thel khulgi kunja singa siga punchinduna tonganba leng bayadana matam pum namak marata na lay bayaga na bakulena makhag ay nasaba mathawta sana kullada hausik sangsin na layro ba haybadusu yaga da banati mafamadudasu tamthiba mifata pari gi thawai mirel mahaksu adumak loisin mangam na layri bani karo mai kaida pusike loga daurida aigi punsise mapu mahak karam munongdam lamgadoriba adubu aigi sani palai ngamadusu ma hausik phau aigi khongul lirakna mapa aigi nakta lakriba sinakari mak sung soi dana hinglamgani khudong thiba yaugana nungai ba punsi mare lamada lairamgani haibasiri aigi acheta thasabani haida tolen mathan tamon khanna soli matamasida amai ba tolen yamanakta paukha mai do changlaga wakhal loksing saw paukha mai hiram khudimak lamyat pa hiram khudimak kok thadaduna pothok nauthok puthok pangamba paukha mai changlaga mai ba tolen da wafum khara doklam oja mai ba tolen wakhal na sayom sana manglaga laiga da ba saru nanauga karigo wa khara tanajani masi nanau na hodok sa yaga da tolena inaw paukha mai wakhal saw inaw nayamadi inaw gi wakhal ga kaure hayu nang haining ribadu kari oja mai ba nanawaina asum khanjabada miram le lairam len asi hauzikti hingsa yai tamman khudum sangadabagi hotnarakagani ozana haibadigi aina su khangjari ai koina mafam asida su asum laiba yagadaba nati adu amata oina ai khoi punna phana yeknabana miram lena silandarak labasu laiba yanabagi damakta nanaw aina khanjari basi masina phagadra haidar khanjai do samai hairo ni naw pau thamai madutani ni aina ngasai wakhal na mangun khalam libasi asum tawni wa samai ba ai khoi punna mafum asidagi yari ba makai thuna thadok le hairaga ibudo gobru mahaki singmang mai kai pangbada kariya kai balai bagi ibudo mahaki singkhong singmang chingya gi thieladi yekna bakana nasu maru hunba khudum senbadi ngamloi ibudo gobru mahaki singmang da ai khoi mafum amakhak ibudo mahaki mafum dagi nijari hairaga khulloina tabadi kari kai bo samai ba inaw paukha mai inaw di wakhal ta singna sawidana shomi madumasu yakham thoi adubu inaw ai khoi ibdo gawru ma ki mamangda sakja phamlau ruga lairu badi yagani adubu khoyum ma ki khobam khoyum ma ki lamlen yagadi khoyum lai kaya gi khundina phamni
matam kuina ikoin punsi supagi mara tana khunda leita abadi yaroi nei na thasengna khoyung gi laifam len asyeng boina thamgada mama fami amanga soi tau fari mioi bai khoina singi singnak khunda leita abata khoi di duina nayam ba ina khali bo khala simaksu nangsu tau miram len asidadi sungsoi soidana thingma ngamdana kanana su makoi gi mayukta lepa ngamdana thorak lagani do lairam len punsilaga hingsa ba sibu samayong yabagi matam do oirak labani mi ga laiga samnabagi matang ado haujikti yawrak labani aduna nakoi gi sapaga daba mafam aina sum khanna matamda mafam asidigi nongpok mai kaida sum tringna sale hairaga mangi matamda nangna su thengna khraba aina su wakal matam koina ningduna laklaba singnong surungda lehawriba sanga kulgi kunjami amado maduga amuk punsinnari hairaga nunggi surung oiriba singkhong aduda koi khunda laida aduna laiba sina yai phaba aphaba oigani haiba si aina khalli masinatna aina khawang mai kai sungdai ni pa kupna yenglabasu ato mafam ai khoigi saphagadaba tung tanasu laiba yagadaba mafam phangde doina somini oja maiba nana waidi madu ningsingu tadana maduna khwaidigi sapharagani mafam asidagi kyam lapkadaba mamangi matamda ina setkiba lambidu pungkau kaure haujiki mafam asidagi asam lamida salabadi numit nini gi lambidi oigani lambi adu setpada khudong thini ngai di karisu oiroi nayamba ina lamjing nu setkadaba kunjami amasi masa singase amuk hena sok thadana mogi damakta ngasi numit asimom fumasida duma kotharasi haying inung taina ngalak numit mahak ni yaka iring ya matamda mafumadomda ay khoi mai kai panga siko turel mapalsu hek nakpo waiba aduga umang sunakna wahai sumarang kaina pale haigan nan so hai ke badai mani sumi oja maiba madu pum namak sare thakpa sabai khoi leiba nungsin sa sengba bafum haiba oiragani pothok phok ka thara basu turen ban go oibana leha othok na pharaga da haida pau tha mai ga amai ba tolenga wa kup na khanaram matam dilya palaitana satchibana numisigi nungthyi matam oire miram len sida adu numit mahakna numit tawa haibadu malai trabangsai tambagi taibang paldan sau sanglaba sathau ba ko khoyong lai do tarang marang hiyadu da hingsa ba ani ga loina na chingkhat khibadudi atai mafam da nati hingsa ba gi taibang pan oiriba mafam adu da mamangi matamda khoyom laina hingsai tamalisu hingsai tamasinga sibulakna phana ngamdriya haina hingsa kol thamlamado hingsa kol gi hingsa ba singadudi tura tu makhai sikri hausi hingsa ba gi taibang palasita lairiba hingsa ba makhoi masing pungyam yamdra makhoi ki mamangda shauraba yai khore masingjang na kinnuna lairiba yai khoremba singjang asi khaktanati khoyum lai matik nyai lairaba thangyai sulai tongan ba matik nyai lairaba khulai ka yasu hingsaban khutpai sena pai ba yagadaba sauna kinnuna lai makhoi singasi haujikti makhutta sinaduna miram lena sim apung phana khudum chalanduna hingsaba singi oiba taibang pal siamnabagi matam nu yawrak liya haiduna sathau ba ko khoyom lai ma ki makhada lairiba hingsa wa singa du da thaudar hingsa ma khoi taraga mari mafam sida lai khoyom lai nai khoi bo tam chire ma khoi na lak na bangam dri hai na matam goi na phajin na tham lui ba na khoi bu su hingsa ko da tham ki ai bu su lai nang lai kha da sahi ma sing thingam da sahi lising ka ya pha du na tham ki adubu ngasiri aigi matam yawrak laduna amuk yakai rakli khoyum lai mathakta ai khoine lanjang gadawan maki athoi ba khuchi ma oiriba taibang mi oibna khonda duna lairiba achang ba taibang ngam oiriba miram lena sanai khoine khodom sangadabani aduga matek mi ai lairiba khoyum lai maki athoi ba langol oiriba
Amay ba tolen hai ba taibang minu khang ado masu ai na hat kari ai gi khut ki khuchu oi ga dori ai kore ma singjang na ma tu ha la ba di miram len mathak makha on yare ga ni kai ngak pa khoyom lai mai kai za oi ga ni ai khoi gi damak ta ma khoi na lambi that pa thing mangam loi miram len si mapung pha na ai khoi na mathak makha on mangam batara ba di atopa taibang pa lai ri ba sing si ai khoi na kari gi kodom san mangam loi lairam len mahak shoi khoi na tarai laksin mangam ga da ba ni ya pakau laun phang no li hingsa ba si atopa hingsa ba tara marian su kaya da hauna no mamang ni matam da di hingsa ba sing taibang pal oi ri ba si da masing tingam na hingsa ba kaya lai adu tapna yung lai mahak na kanon kaya siyam na hingsa ba sing adu makoy maraw tina law na matway mag na shit na hingsa ba kaya ba hatkram lemahori ba hingsa ba tara mari sidi koyum lai na faw ba lak na ba ngamda ba hingsa ba ngak ni maru oy na hingsa ba ahum sa thaw ba koyum lai em di mamangi matam dagi lairak la ba miram len na koy ni satuna lairak ro hingsa ba ani makoy hingsa ba ahum ba sini hen koyum lai na thoy ni hen ki ba makoy tara mari mak koyum lai gi matik miyai lai ra ba khusu khulai kaya do masa na kudum chanchin na kri sa thaw ba ko ba koyum lai sin yai kore ma singjang do lai mai de yunggra lairam madik maya do lai mai yan chin no lairam madik makhut ani na se na pai ga yai kore ma singjang do wang na thangat kri ko pong na khang no ka aduga chau sangla ba hingsa amana thang yai mak makut ani maktuna se na pai na thangko do pai pheri hai aduga lemhori ba hingsa ba amadun kari khulai pai ge hai ba mapu mahaki athoi ba khuchemam oi ba sorareng gi thori li sang yairam len gi tongana leijari ba sipai miram len gi na tongan ba yairam len gi na tongan ba taibang pau khuding makki tongan hai ri ba khulai sing na si lainari ba ngak taibang pa lai ba mayam sigi manungda khwai ri gi matik nyai lai ba khulai oi khibadi miram len da lai khiba yai khore ma singjang amadi atopa khulai singaduna atopa taibang pa da lai ba khulai singasi puko khulai adu makhoi ri maru na hojikti loi na mangan khredo mai ba tolena mapu ma ki kumhai gi matung in makhutta khulai singdo pai na re hairga hingsa ba tara mari singado khang na nokli matam dile palai tna sat khi ya sanglakpa numidang oiram matam oi silak le nakala marom nan amai ba tolendo masa si itin tinok pugom mamangi matau ga manadan yam nungai raklam khiti mathan na tasu amai ba tolen wakhang on moni khalli maka sing koyum lai mi thanuna amai ba am oi ba gi matik mi ai do handi hanchen ning leban adu ma ki masadagi ek thadok pa yaduna lairi ma matik mi ai laira khoiri thanga si loina bana maram oirega madu pum namak hojik phau ba hanjin dai ma hen nung sa thiri ba si ibadau kawrung mahak na phulai si lawun han thi gadra natragan saji gi langol lawri ba saji sangai gi matau lawri ba khoyum lairi mi dun law ba han thi gadra si yasin khoyum lairi mi sin amai ba tolen gi mafam dagi khoiri thanga si law ba han khagadi karigumba amadi miram lena sidat oira kadori tawra kadori ibadau kawrung mahak ki mafam mapung phana sinak khagadi afabada oigadori masi tabuni amai ba tolen khalliba adubu maki masala mamangi matauga manadana karigomba ama inam nungai tabagum tawri ba siri atai maram ginati amai ba tolen ki lochinuna lairamba matik miyai pum namak mamangi matamda anam asudun yai tamama na naushona duna thambiramado hausikti tapna yakaira kadawri naushona na leiba yarroida ba matamni amai ba tolen ki hairagadi mak imasada loin riba mikok mirel pumayol sida bagi matik miyai pum na maksu mikok mirel pumayol sida ma ki mafamda chinaning le tolen mahakna masil da su asum na soli
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣ-ꯂꯥꯡꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜꯁꯤꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯩꯇꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯣꯡꯖꯥꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯦꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯒꯟ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅ ꯎꯅꯥ-ꯋꯥꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯅꯤ. ꯀꯧꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯔꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯌꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯋꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯍꯪꯀꯠꯆꯈꯤꯗꯧ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯦꯅꯤ? ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯇꯝꯂꯣ ꯇꯥꯔꯒꯦꯗꯅ. ꯂꯥꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕꯋꯣ, ꯁꯅꯥ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅꯕꯋꯣ, ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯅꯦꯠ ꯁꯥꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯁꯤꯡꯍꯥꯏꯕꯨ ꯅꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯣꯡꯕꯤꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ. ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯄꯦꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ? ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯔꯥꯛ ꯁꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯐꯗꯦ. ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯩ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯤ. ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯂꯨꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯁꯅꯨ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ. ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯨꯔꯁꯅꯨ. ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯤꯕꯒꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯌꯣ. ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯧꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯌꯋꯥꯄꯧ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯨꯟ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯨꯕ ꯆꯪꯅꯔꯨꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯝ ꯇꯣꯔꯕꯣꯠ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ. ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯕ ꯉꯝꯅꯈꯤꯗꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯉꯝꯃꯁꯨ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯉꯩ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯏꯅꯁꯤ ꯇꯥꯏꯅꯉꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯗ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯖꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯈꯤ. ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯉꯝ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯇꯦꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ.
nipa naha singduna khulak pa nahak yaubiragano nanaw aikhoi nanai aikhoi na tauseragi haidun kanna haibadagi mingambadi mayumda lairabani masasu khara khajik numaiti haidun saumaidi makum matha purabanina mahaksu adumak manainubi singaduna loinaduna senaduna lairabani yam seksin loina senaduna thambiribani thau thangul sumangaire saumaiga da laiminarabani handaksi singnunga oibanina nungsiti adumak sili al singadun ikoi koin maiduga koibida phamna tekpana mai ado mai kayamada pre haiba ngamdi ahal lamana asumna hair imingambada ibungo mingamba nahangna khulak pa haibado oirabanina nasana naw singa se kupna yang silu ko ibungo nakhurai khoidi hanure iseng laibana irol di sungi manaba kayadi mayam sinakrabasu aidi siwa ngamdana laihauredana lala kaya lansil kayada hinglakibani isiem sakpi ahal oirabidudi wana sang hinglabasu adumak laikidri kulla sigidi aina ahal haibado ioi oireibungo ai khoidi sirabasu amarom da yari naha singa se handak khunda oirakliba tawrakliba sina aidi mi pai tire de koibungo alamal singna haina balai ingol sangmanda hoba pona taglabadi yumda laiba mido madu soidana soglakani haidana sanna saruba nate minna khongna uba thawai panba mana saruba nate ahingong soiba kanasu thanglor oraroi haidana sengba tanja yenglaga sarakpani bungo wakhal lausing laiba jiba madi oirani aduna seksilo koibungo khulakpi mahaksu masawai sangdaba haurabani thaleblaklabani nan khujin khunanto imunai mutaba thabak hek taururabasu khoyum laina tengbali haidana hayengwai yaura kaduribana sana suda hanjan gaduribani aduna mamangni matamda lan songaruduna ikhengai mutadana taururabasu ibungo hojikti nahak sahi muk asimadi angang yaudri phawbadi khangu koibungo aina haigadabadi asini haidana ahalamana muhai mingambasida pakta kaya su pirari adu mingambagi mathamoy asinadi maduga thoina khalludi halagi tuklagi kunjam yamdabu mineng tamna makogi thariba pamlo singsida medium tamlakpa asa thak kharat hingon koijari basida horalona da sai basi masida de magna hatya asimadi ninguna laikha matam asidadi maki maniya oibagi matik muyaidu magni sisinnabasu pamdi angang asina yaurakri phawbadi mag amuk hanna sisinararoigi haibadasu khankhraban maduna mahak sama pangal lausing sisinaduna yeknaba oiribasibu hati hudum sangedana ningli ahingi matam adum asum makoi khulja singaduna ngakna laira nakala maromna mukamdo Puren khul asida laiba khunja singamadi lami singaduga khunja singadudi ngasidi kaya dunungaina tumnariba ngarangdi tumboi tumdabo pukaw khulla somdigi tamrai sana kapnarik liba singaduna tumba kaiki ngasidi nungaina tumnari lami singaduna khunja singadugi thonggal dubuk sangalabani mani mahak adu laingamgi mathamoidi hojik tatna khalliba se atai kari sunati mapa tole mama lusiki khongol liroba sidang ni mahakna magna laini ngoi thum leire mayama mani ne yadabadagi khong thangdokpa ngamdaba adu maki marup loi oiriba kairel kaijau sigi mathenga ma lona oirabasu maki loinabi apisna si puraga satya haiba simatangni mag mapukninga sida adum khanduna telairabani kariguma yai tambado mapana soyuna maithiba nangalamba tarabadi amuka hena khudongtningai oiraba sathauba hairiba laido yakairam lagani haiba sinema na khalliba mapa amadi mama se yamna ahangi matam oiraboida lainga masinadi khanjai
mapa amabu awa hoi jong lang haning di mahak na pamom ting na mama ampa gi dam lip ning ilai adu wakal saw mania sinadi manau laing amasibu phaduna punna thambagi mongda aina kurau thangra thamli ngasi ahingi matam miyoi tumne himna krama matam lami singaduna di adu maksangi adu laing amdi hausak phau tumba yadana bakoi yom masidagi kharan na thairak laga khulgi khunjilla somda kairel kai jawa su thorakli khullasi madi hendokti kairel kai jaw du hai ai gi marup loi oiri ba kairel kai jaw iyamana khong khut asi pa wahai na phajin punsin no ni thamlari adu ai ima pa ba du khari bo iram ga thaba ai mangna shuna masa ma oina laira sinadi ima pa ba du ai bu kaya da wara bram ga thaba hinglibra siribra hai ba su khangamlo iwai pausu amata su tammangamdi nangnadi ima ipa bu matam kuina loina rakhiban aina mafam maram khangna mang khram matung phawba nangnadi aigi pabaga loina rakhibani aina mafam khangna mang khibagi aigi paba ima gi mai thong be kari ta ki kharamba awaba khang khibagi haibadu ngasi ri nangna aigi phamna tambiro khairilo kaisa haida lainga maduna kairil kai jaw du ko laga hin hin ka kairil kai jaw laingam karigi damak wakal wari bano wakal saub amai ba toleni masana ngonda mapung phana thajaba thammana mahak nadi kaidau nunga mahake masani palaingam taraina mangloi taraina siroi haiba wahai dumate aduma laitonda panduna laikhiba adu ima lusi mahakti nipi ka oibani nahak tabu ningsinguna nungtigi mamita pirakangdi nangbu khungul liru na ba thiu na ba haiba da amai ba tolen mahaksu laikum chakung khangi da ngasi phau mak mamita pirang kangna nangbu ningsing lakami kupta tatna solamgi tengtharamgi haiba simadi lengrabani lainga haina haira kaira kai jaw du su kapi lainga matam sida pairak lausinga makak lakli kaira kai jaw ai nang ai gi teng pangmangam gadra ai gi teng simatangdi nang sungsoi soidana pangbigani haidan aina khali kari mateng no lainga nang hi mateng aina pangmangam gadab oirabasu khulak manina athingba oiram labadi aina ngamloi laingam anaw makni mapa makni khanna nang asuk nungsin loina biriba maniya sibu mahakna haiba indratana nangna pangthu haiba thabakto aina pangmangam loi laingamna maduna te kai kai jaw mang haibadi ayamadi aigi loina bi oiga doribi apisinai khoi khullasida amate hentok payaroi mahaki ayaba yaudravadi haibli adu nangondadi mahaki ayaba yaudravadi hentok payadi haibanati aigi pa maiba tolaina madi aigi imagi nakta nak khongwe ihu tamso aduga masai ngauri lengna lehawi haiba pausi nangna paugam bigodo kairel kai jaw asimatang nangna ai asyo maru amani haida nang khan mathara ai gi tinga simatang pangbiyo kairel kai jaw haida laingam do kairel kai jaw sina kola makhong pai na kapi kairel kai jaw su laingam gi mahong do yeng mangam dabadi ki ya phare laingam kari su singnaragano sumi khula kamani na angoladi haibidi aidi khulla sidagi mafum kaida chatpasu yagani mahaki ayaba yaudramasu aini matam oiringai nongalakringai da ai hogsima tamya thel khulgi mai kai tamlagi tamya thel khulgi mai kai da anak pamafamda makoi bo hana aina thigani khulla tu dadi makoi lairam laroi khuldi mang takon lagani haibasi nangi na sildagi su tari aina makoi khungul soidana lirugan aduga nakoi pau khullashina kamdau hauri amamagis taibang palamadi nang hingli sidri haiba
waram pum na ay na tamluragan ay hawag siya kong salagi laingam na siya aroy ba biday pi kre kairel kay jaw nung sina amukta maki marubloy oiri ba laingam masidi yengam laga hau tha na konging kongmang ang sang na kalaga bukaw kulla somdi satabi nakoy na oy thong na tamya thel kolgi lambi adomda mamidangi amamba ay ngasira maksat kay laingam su mapisadom ta na khawangda lamiga laibra makoy kulla sibunga iba lamina ga ukibra haidani yinglaga tuminna mahak mani mayom madom da sangkai thasieng namak yai tambudun aroi be heptan kibadagi hingsabi arong lan pum namak pukaw kulla sida tinu laimu pum namak thupsin na kausin kraban hausikti amata maka phong na draban adu loi sin khigani amam taibang pa da fattabala ya masibu halang khigani haibadi nati mamangi matamni hena tamthiba hena sauna khudong thiningai oiba mong amadadi o helakaduribani hingsabi arong la mahakna